Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Hawalo. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí beci sá lob faiba, share gorí diba, like gorí diba. Torbiyot gom no, etolla deri ór. Incáallah, daimon tuliyum. Diyóre bóse matamati diyé, ór-ttí mon hóraf óiye. Diyóre bóse matamati diyé, ór-ttí mon hóraf óiye. Asolot mazé gór óiye de yián hóorir. Hóor ór de hóorir, lekin diyór bósor honó gór no. Baf asé de hétalla, murubbi asé de hétalla. Wajá yar baade yó kiyólla norom óita forer hoódde, hóor hóorittí yián zoruroti ciz buzáiyum. Hóor hóorittí kiyólla norom óita forer de yián. Mok bagi edde Mok asé, lekin Arkanor mazé beci tuaile ella kanik Mok neelit fare. Óit fare ella kanik, miyaiya juaiya lakhani Mok óit fare, bad baki asé de bekkín bagi Mok. Ar nokja ókkol fósimor híntu giyé de Mok ókkol. Tóile ehón tará táite táite zat kuzat ói giyói, kuzat zat ói giyói. Rohingya zati ói baade tará bezati boni zargói. Ar tará bezati ói baade ita zati ói zargói. Tóile zat kuzat ói zargói, kuzat zat ói zargói. Ehón taráttu bagi uçíyore zibá AA party buli hoór, hítarar tinnán sual diyé. Tinnán sual híinore UN olaye fusár goijjé, ar oinno oinno duniyair maincé yó fusár goijjé, ar Moge yó fusár, Mogor daiduñr ókkole híinor juab ó diyé, AA bagi ola ókkole juab diyé. Aiyér honte hotá ibá zar hoóikka, óorir gáat forer né, bouwor gáat forer, naki óori edde diyore bóse, zamaiye beggíne milamil goríyore, maa bafore bedohól goittó saár hoódde cis yiánore zorurot buliyore buzí, cis iín hoó zade. TNLA, MNDA, AA, ar uggúa party, sairgúa party, Mrok Bái party buli hoóiyore tará de asé ki goijjé? Thák óiye de hoói faro. Ei thák óiye de híbar bútotti tará sorkarore forbúr, forbúr mojbur goijjé en hoór, lekin manúic mariyore mojbur goijjé de no, ya uggúa biris báñgi diyé, tará sópponot deké fán manúic no more tarátti. Na militerir torfóttu more, na sorkaror torfóttu more. Toi tará forbúr mojbur goríyore hoódde ki, tarár loi sueni gorér, taráre hondila proposal, hondila de asé program diyé hoódde cis yián tará buzíbar zorurot asé. Kiyólla TNLA, MNDA hoódde iín óiye de agor furan party. Mrok Báingor furan party. Honó Rakhain elakar no, Ceng elakar furan party híin. Íkkar furan party. Tóile AA olare Bormá sorkare ainte ainte Mok bagi ibáre ainte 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 kiyá eçe laráir party duwá tinnúa, attackor party duwá tinnúa tulá foredde ítarare Bormá sorkare uore ainte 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 hoddúr loi aiccé, ebbere mukót loi aiccé. Lekin bagi de kobul gorí no fare. Ene kobul hondila gorédde, mani ki NRPC mazé, MCA mazé lammet thu goríbolla taráre ejazot no de fán gorí raikké. Itará ejazot tuwa uitará no de. Itará ejazot tuwa uitará no de. Akér ki gorá foredde ya, yián mojbur goríbolla, mojbur óibolla. Híin dahái di de, di diyore gorédde, hítara héddur zadde. TNLA edde MNDA aró duwá uggúa party ye taráre support gorí Mrok Bái party buli hoói, AA r uddá bútor gola diyore tará de asé uggúa MOU cacuk goijjé tará tará. Kiyá? AA re no manedde yíanottí AA re manibolla gorá foredde tarátti. Undi sorkare mainna. Ítara MCA lame thu gorí farer. Cántir boiçók boi farer. Moigga loi de cántir boiçók no boiyér Bormaye, lekin no boiyér en hoódde, athama nari círa ó maguwa mici uore de asé, giya asé, hotábattára táile, hoijja fojja uore asé, lekin lamattú ki nái, tará ettefak nái fán gorédde, uore hotábattára hoijja fojjat asé, lamattú ettefak nái fán gorí ettefak asé. Dinot óile lukaiya maro, hoódde raitot óile gúraiya maro, hoódde harbari bari. Tóile bor buzó, ehón ciz, tará dunúwa party loiyóre ek party banai diyóre Borma sorkare zobordosti taráre kobul goré fán, NRPC mazé taráre lame thu gorai fare fán, MCA lame thu gorai fare fán, cántir banai fare fán. Taráre tot Arkan yián taráre síra diyé dé. Ragain bereni, en hoódde. Taráre ki hoódde, hoódde ragain bereni. Tóile Rakhain Preni zodi taráre diyé dé óile, Preni síra gorí diyé dé óile, taráttu Preni allá uggúa pratir dorhar asé. Híba Borma sorkare itará dukká de honó uçí no fare. Zindi bosór añárar Rohingya komiti en ókkolottú hórat zakat loi loiyóre, mane ki tará mai kúziyóre háiye dé Rohingya ókkolottú, héen goríyóre. Lekin tará kamiyab ói no fare. Ehón Preni allá taráre party uggúa diya foredde yíanollá, ehón asé dé sorkar loiyóre miliyóre tará yían uddúr uore logil dé. Te ehón kobul gorí allá de honó ekkán, honó ekkán zetó rasta nái, tóile gúraiyóre NLD, TNLA hoódde, MNDA, aró duaggúa party miliyóre tuáñra Mrok Bái Appuye buli hoiyóre zetó baindó. Manúic ún kobul goijjá dua, hínor fóti taréyo kobul gorá forer. Eé? Itaré kobul no goillé, itara sair fañs komiti, sair fañs party uggúa ói giyói, kintu ezzonoré kobul goillé beggúnoré gorá forer, noóile ezzonoré kobul no gorér. Kiyá mojbur banaiyé, añára mojbur banaiyóre gorí dé, yían buzáito saádde beggúne miliyóre. Añára mojbur banaiyóre gorí dé. Kúl milaiyóre yían buzáito saádde maincóre. Lekin duniyar maincé buzé, keén goríyóre, keén goródde yían bana. Tuáñra Yuruf Amerika ókkolottí buddí kini anódde. Hítara buddí ír dase héçe banadde. Bec kom asé. Kini ana hottára na estemal gorí fare, fura zaibo, dabba bazi ói zaibo. Abke bola zuri zobordosti goríyóre ítarare dase September, November or mazé dase tarare las, tara loiyóre boiçók goríyóre tarare kobul goríbo, en hoiyóre Bormaye tarare dase giya ekkán diyé. Cánti ekkán daháiye, yían aziyar hóborottú hoiyé, November or mazé akéri. Mane ki, itara sair fañs party asé dé, eçe ei udda miliyóre, tarare cántir boiçók goríyóre, tarare kobul gorí luwa zaibo ne no zaibo hoódde yían, hoibó de hone, giyaye. Hoiyé dé, U Zong Ltwe. Naingan do tai pongka yungotti U Zong Ltwe. Yían ekka gonomikka gorí hoó fore. Molo Harun Rashid hoiyé fán. Yían ekka tontanai uçé de yían mazé, tala ekka gono gorí hoó fore. Tóile cis yían, hítara zettór mazé kobul ói zaibo goi de yíanor hálot mozin, mani tarár loi añárar loi ettefak nai de yíanor mozin ki hoódde. E partir bonai uggúa, cóñço bonor zamai uggúa, boni bariyó, Mandalay dhaiyór mazé hoóde tuáñra ki goijjó de, bum fúçaiyó de eçe, tuáñra giyat asó. Mandalay dhaiyór mazé bum fúçaiyé, eçe hoóde tuáñra córik asó buli hoi, taráre híntu dóri felaiyé, boni uggúa, boni zamai uggúa. Tóile areggúa Pelinor ya, maçottí dóijje, Thailendottú golar aide eçe, íte hoódde aññí dabai goittó giyé de, Tuámmara naingor bone zamai, ne naki bonai, dabai goittó giyé de enkor, hoóde aññí. Thailandor mazé itaré dóri baade, Thailandor mazé honnúa, hon hospitalot goijjé de inor report tuaité giyé. Mane taré nuksan gorí reng goittó saádde. Uitará yó hoór, hoóde añára tarár guccíre uddá nuksan gorí, tarár loi añárar loi ettefak nai, en hoitó saádde. Bormar sorkare yó hoór, ar Mog bagi ókkol asé de ino hoór, hoóde maincóre cánti dibar belat, tók de maincóre kessú cánti ói, cánti de asé buzáibo de hé zagar uore. Ki gorédde Bormar sorkare hoóde, er gong song zará asé, ítarar family ókkol loiyóre hoóde, family ókkolóre nuksan gorér, decóittare nuksan gorér, en hoiyóre tará yó, tarár website ókkolor mazé ki gorér? Lekér. Tarár website ókkol tará yó lekér. Háir. Lekér tók, ehón cis arekkán zoruri óiccé de yían beci buzonor zorurot asé. Yían óilde ki, Borma sorkarottí ar e bagittí UN olaye, Geneva olaye, olfo thaimor mazé, hoddin, tin sair din agor mitinor mazé, ítara ekkán taráre sual goijjé, hoóde tuáñra, sual yíanor mazé ki leikké de, Tuáñra Bormá sorkarolla mokoddima goríba né, ho faáñtire hoiyé dé fañs faáñti. AA, MNDA, TNLA, aró endilla Cem Polongor faáñti ókkol asé dé Bormá sorkarore, Bormá sorkar zibá militari sorkar, ene faáñti sorkar asé, inore hoó dé ICC tulíbar ottó bai giyói, ottó fúrai giyói, baade no aijjó no uçér dé tolla tuáñra mokoddima goríba né fusár goijjé ar ki juab diyé dé yián dusra peçot zanaiyum. Share, like goríba, Mukor TV ttú hóbor. Assalamu alaikum.